paciente ha estado en reposo de 10 a 15 minutos, coloco su brazo a nivel del corazón. Procedo a colocarle el brazalete de una manera que no quede muy ajustado, sino que por debajo de este yo pueda deslizar un dedo de un lado a otro. Tengo que tener en cuenta que la flechita que trae el mismo debe quedar por encima de la arteria braquial. Me coloco el estetoscopio y coloco la campana del estetoscopio por debajo del brazalete, encima de la arteria braquial. Inflo la perita y al mismo tiempo voy ejerciendo la presión suficiente para poder escuchar los sonidos de una manera clara. Espero unos momentos mientras estoy tanto pendiente de los sonidos como del reloj, que la manecilla va en retroceso y la misma va a hacer un tipo de parpadeo, lo cual me va a indicar tanto la presión sistólica como la presión diastólica. Mi nombre es Karina Cabrera y hasta aquí mi participación.